Dagito iti kas adda apaspasama kidi baten iti panagbasa uno panagsukimat kadagiti lokot ti pagbasaan idon unganang ngaldaw. Ta iti panagbiag idi dagiti tattao idi ati dugpay iti panagbiag isu nga dayo pa idi iti panungpalan ti tao a masasao. Kadagiti apamaneknek a mabasa iti Genesis 5 iti 3 ket nagbiag ni Adan iti sanggasot ket 30 a tawen ket pinutot na iti maysa nga anak a lalaki a kaasping na kas iti ladawan na ket pinagputot na iti maysa a lalaki isu ni Sita. Isu nga digiti kabsat iti adda a mabasa kadagitoy ngem naibagbaga idi iti daan a tulag. Iti Genesis 5 iti 4 ket dagiti putputot na ket ni Sit 8 gasot ket sanggasot a tawen ket pinutot na dagiti anak a lalaki ken babae. So di kita tinangrugyanan na idi kabsat nga nagado iti tao idi. Isu nga digiti kabsat manon a tawen iti naglablabasen iti nalpas a mabasa kadagiti dadduma a paset kadagiti sursurat. Iti Genesis 5 iti 5 ket dagop dagiti aldaw ni Adan siya magasot ket 30 a tawen ket kalpasan na natay. Isu nga naadu a tawen iti naabot na idi na Adan ken dagiti dadduma pay a tattao idi a kaputotan da. Iti mabasa iti Genesis 5 iti 6 ket nagbiag ni Sit sanggasot ket 5 a tawen ket 20 ket pinutot na ni Enos. Isu nga adun iti naglablabas a tawen kadagiti taw-tawen ken ribon a taw-tawen. So nga digita kabsat adayo iti panungpalan ta idi a masasao. Kay iti masasao a panungpalan haan nga panungpalan iti daytoy a sangkalubungan no di ket panungpalan ti tao tin na ibagbaga kadagitoy a sasao intay sukimaten dagiti sursurat ti linaon iti Biblia. Kadagiti a pamaneknek a mabasa iti Roma 6 iti 21 anya nga rod iti bunga ngadda kadakayo idi kadagijay a banbanag nga ipainyo ita iti panungpalan dagiti a banbanag isu ni patay. Gayam digiti nga ibagbaga iti panungpalan isu iti papatay. Isu nga digiti a pamaneknek a mabasa nintay sukimaten kadagitoy alinaon kadagiti sursurat isu digitoy iti bagbagana a panungpalan iti papatay iti tao. Saan ket nga mapukaw dayti asangkadagaan taday iti kasangkadagaan agtalinaed iti agnanayon. Haan na kayat a madadael iti Dios digitoy nga naaramid ditoy asangkalubungan no di ket iti bagbagana datayo met lang nga tao tadda nga digitoy nga pagibasaran tayo ta ditoy iti pakasubukan tayo iti biag ditoy nga ingganat sibibiyag tayo ditoy tayo a masubok no kasano iti kinatibker tayo a tao ken iti dadduma a nabiyag. Isu ket isalakan na iti bagbagana kadagitoy a sasao isu met laeng dayjay espiritu tayo uno kararua tayong ibagbagana nga maisalakan. Taday iti ngarod na kinunana iti lasag iti tapok agsubli met laeng
iti kastigod na kas iti tapok talaga po tayo rod iti tapok ngayon na ibagbaga. So di kita kapsat kat ispero tayo disirin tayo isot nagpangato iti adda kadigiti sorsorat nintay sokimaten. So di kita kapsat ngayon nakipapaabot tapno mawatan iti tunggal tao iti makaanos ngagdengeg iti kay papanan na katagya manak iti Diyos Ama manakabalinso amin. Amen.